Hello, nienggipa sakantikon rimchaksoa. Da·alo anga aro noktang ga·sugipa baksa ia gitalgipa mi hotel-ona mi cha·na special invite ka·atako man·e re·baaha. Ia mi hotel Tura Holy Cross Hospital-ni gate sokna skang jakrachipak ia mi hotel-ko na·simang nikna gita man·gen. Da·alde chinga ia ga·sugipa hotel-ona, gitalgipa hotel-ani de ga·suba ga·sua, mi cha·na ringna tip top, be·en bidin gimikan tip top, iano chingko invite ka·ata. Noko cha·a papko chetna man·a. Da·ode lokana mo. Cha·cheng no. Mino bate niatenga maina. Cha·atgen ma, donatgen, dongba dona. Ne. Ang teman dari. Anga bide cha·ade. Kai mina. Bai, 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 bai. Dena ripengrang chade, da·o cha·man·ani neng·take dongengajok. Indegimna su ong·jok, okajok, bijakrangba toa toa. Bijak gimikan tip top, indegimna dingtangmancha ia dokan nokgipakoba dingtangmancha okamatani gimin. Aro nama toarangko on·ani gimin. Dingtangmancha gisik ka·tongchi mitela. Binaba nokgipa bang·e patiangkuchina mo. Chinga da·alo ia gitalgipa mi hotel-o cha·aha ringaha noktang ga·sugipa baksa. Dongen chingni da·al cha·gimin bijakrang toa toa. Alu do·o aro chinga ua fry-ko cha·aha bilongen toa. Chingba taste ka·e nina gita man·gen mo. Onike anga dingtangmancha ia da·sin aganaha location de mo. Da·o agantaia sken. Ian Tura Holy Cross Hospital sokna skang jakrachipak ia gitalgipa mi hotel-ko nikna gita man·gen. Na·simang re·bagenchimode na·simang ino cha·na gita man·gen. Uandake ia mi hotel-ni namgnira ong·jok. Jerangan Holy Cross Hospital-ona re·baenga, sagiparangna dongtimenga, uandakgiparangnaba namgni ong·a. Maina an·chingde hospital sambarangode mi hotel-rangko nangamo. Unigimin ia ge·sa mi hotel bilongen namaha. Ia mi hotel bilongen rongtala, rongalikrangba nama nama. Na·simangba re·bae nina gita man·gen. Uandake bisongara mai salo kulia, mai salo chipairangkoba agangen. Bisong Sombaroni Sonibarona, Monday to Saturday bisong kulia. Kali Sunday-osan close ong·aiamo. Na·simang Sombaroni Sonibarona je saloba re·bae na·simang cha·ina gita man·gen. Uandake bisong pringo 9 bajioni an·tam 7:30 ba 8 bajiona bisong kulia. Na·simang ia somoini gisepo na·simang re·bae, ia mi hotel-ona re·bae cha·ina gita man·gen. Bisong nike order-ba ka·gipa dongode, unaba taria. Na·simang bisongna nike order ka·na sikgenchimode, bisong baksa na·simang golpoe, na·simang ka·na gita man·gen. Anga na·simangna contact number-ko on·atenga ia screen-o. Na·simang ia on·atenggipa contact number-na call ka·emina na·simang bisong baksa nambate golpona gita man·gen, talbate ma·sina gita man·gen mo. Ian noktang ga·sugipa, na·aba maikoba agandapatgenma? Cha·jok ringjok, kusi ong·jok, ka·e, ga·suajok mo, nade dambol pejok. Degimna, video de non bonano, nok nokgipako dingtangmancha mitela mo. Nok nokgipa hotel. Oh, hotel. Oe. Dingtangmancha mitela mo. Oe, oe. Cha·jok ringjok, dakpile kusi ong·jok, ka·e, dakpile rongtala, an·tala, namba, namba. Cha·na ringnan maiba dake nikangpila mo. Mande. Oe, mande ra·a aro. Dakpile kusi ong·a. Cha·na ringna, io, suk ong·a. Inon bon·ainok mo. Nabat kunang mo. Bilongen da·si aganenggipa hotel-ba rongtala, namaba namaniengna aro malikba slow. Slow. Tala kasamo. Bilongen ga·sua, na·simangba re·bae nibo, aro na·aro da·alsan last and first ong·aigen ma, next-o re·bataigen? Next-oba re·bataigen mo. Da·alde chinga free cha·a, indiba next-o chingaba tangka game cha·gen. Chingaba chingni ripengrangko rim·bagen mo. Chingni ripengrangko rim·bae chingaba iano cha·dilaigen. Paratarangko man·a. Unigimin namaia mo. Saoba mi cha·na sikjachim ong·ode paratakoba cha·skana gita man·gen. Parata cha·na sikjaoba miko cha·skana gita man·gen. Ia mi hotel-ni malikkoba gisik ka·tongchin mitela. Isi agangimin gita bede dokan ge·sa on·ja mo. Iano Mi Hotel Chandmari-oba dingtang dokan donga. Jumrioba bia bini dokan Black Orange donga. Unigimin biade dokan bang·a, dokan bang·ako chalaienga. Bini kamrango Isol bang·bee patichina, silroaniko on·china an·tangde agana gita sika. Bon·kame agana gita sikenga, angade changsasan cha·aia, palsasan cha·aia, indiba bede palgittam tepjani gimin on·jok mo. Palgittam on·jok. Okkrijok angaba. Cha·kuna sikadon request mari bikode. Mandik, mandik. Cha·dakakon bia bi·taptaina. An cha·kuaibo na·chim mo. Uajok ne apura. Ada palgittamde bia bon·aha. Ada bijakrang bilongen toa, jaksirangko sakpile bia cha·jok. Bye bye. Bye bye.